Salam. Oras madita sa lahut na. At dorang sotabuka pertanyaan tadi bagasa borninon. Parjolo mahita martangyang di bagasa rohat tabi. Amin. Mari di mahita siya buku de nomor 17 ayat 1-2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saya ingot ma ale Jehovah, akka dengga basam dohot asini roham, ay siya narobi do akkai, asa unang marsurak-surak akka musuku midaau. Ale debataku, marhapo satu hodo au, sayunang paila au, haleluya, martang yang mahita. Ale manami para siroha na sumurung, debatani hatuon nami, huingotami do akka arion, panamuamu dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Pahibul marohanami jala perbadiai mamikiri sude natino panai patadaho tuhami dosa nami asa diarsakor rohanami ai upopomi hami hisap-hisap dohot sakap ni rohanami jala asa hupasau tami lomon ni rohani namanobus sami asa martua hami marhite siani Rodi saleleng ni lelengna. Saya patupa may dihami mahiti Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tatangihon ma epistel di partayang atta di Bornginon, imana tersurat di Rom biddu opat memuka siana sapulalu 1 ayat 25. Marsoring-soring mahita majaha. Maraloho nasa pakrimod do kaporsyaon na makirimi asa gabi ama di torok bangso ibana hobar tu hatai songoni masugot poparamu.
Dangolo ganggu rohana manadikon haporsiaon di baga-baga ni debata, nalam tutoguna do tahe haporsiaon na jala di parsakapi do debata. Alani ido ubahen na dirajumi gabe hati goranna. Hita pe ditatap do disi ay sirajuman do nang tu hita haporsiaon di ibana na dipaheheon Jesus tuhatai sian namate. Ima sahatna martua doakan atau mangion hata ni debata jalan na upiopsa. Amin. Maredema kor parari Kamis diuduti ma dohot ina Maranata.
Maita sebuku de nomor 575 ayat sadat. Ode batamanami nahusobahami di bagasan Kristus Yesus na marhabang sa di banua gijang. Gok puji-pujian dok las ni rohau pasat kami maulati Tuhan. Ala dinggani basam na sa toktong payut-yut ngulu nami, mangudut hosanami, mangalehon narikot doh narumikoti di pardalanan ngulu nami. Terbaik kay mardame sonang manalpuon aka ari, ala didungani hodo hami Tuhan. Terlumubi di bagasam borginon, dinapungu hami di bagas jorom, ima marhiti pertanyangan, nahupuka hami, nanaing urutan nami di taonon, omma obas na parjulu, pertanyangan di tonga-tonga ni huriam, di HKBP Cibubur di tahun 2024. Ali Tuhan, nabatuduhon sihol ni rohanami do, sihol rohanami neng marsaor dohot ho pajupang dohot ho, di bagasan hatam pajupang do dongan nami asa sadahami di bagasan paredeon mamuji pasanga poko huhut rap manangiho kami di hatam nagabi sakapmu naneng di pabotohon amanami na makatahon hatam ima uluan ni hurian nami pasu-pasu uluan nami na makatahon hatami asa torang jala takas hubotohami lomo ni roham nanang si patupon nami dohot sugun ni roham si pasidingon nami parsahalay na sida jala patinggil si pareon nami Tuhan asa takas hubigi hami huwatu si hami dia do lomo ni rohami atong ali Tuhan huwa kami masalu na kana pinangidu di roha nami di bagasan tangiang pangod di anonon diragam ni sihol ni roha diragam ni sita-sita di perdalan ng lunami tutikin na nengro asa lehonomu matuhan gudang akana huhiripami Aisyah kodo haroroan ni dia kagajang ni umur hahipason tarlumubi asa sonang hami Tuhan di bagasan hahipason dau sian parsahiton ngulu nami asa marhiti hahipason na siya koi buhi hami mangula akaulon nami tarlumubi mangulahon lomo ni roham pasu-pasu ulon nami Tuhan sakap nami naneng sipatu paun nami ditiki-tiki naneng ro asa toktong hami Tuhan hobas laho patupahon akalong ni roham jala ingot hami dia kapatitmu dia ka soso-soso nong pinasaha mi di hami asa marhiti ka ulaw naneng hupatupahami saluhu nailaw mamuji pasanga poko jala mambenlas rohanami manabaya ka pangabahad di hami Tuhan asa marhiti pasu-pasum dia ka ulaw nami di padongan yomi soonang mahami mangula kaulon nami tarpasu-pasu sa na akaulon nami soang-soang ni matuhan aka sihol ni rohan nami diganup hami pribadi lepas pribadi keluarga tarlumubi ng huriamon dia ka ruas mo na sa toktong masihol dia ka parkarejuan na dinggan di ruas mo sa toktong masihol dia kaya nako ng pahupupi
asa ibu-ibu magudang pakapahopo, jala toktok di bagasan lomo ni roham, panggulmito ni akka ruas ni huriamon, aka namar sikola, lehonomu, hapistaran, bisuk, tarlumubi, takas manadaho, asa marhiti na takas manadaho Tuhan, diboto ma dia dolomo ni roham, jala marhabiaran tuho mahami saluh na, tarlumubi akka poparan na pinalumihumi dihami, lehod dami dihami Tuhan, lehon pos ni roha dihami, asa marhiti pos ni roha ibu hami di bagasan las ni roha, lau madalani kapartikiani, dia kadongan nami pena sa toktong masihol, dia ka rokap ni daging do todi, dia ka na masihol di hasosorang ni danak, di tonga-tonga ni parumatanggan nasida, dia ka na makarikoton akataban ni pangkat, dot akataban ni padaraman, dia ka pertiga-tiga, dia ka pengusaha, do suditi ya ka perkarejo nang dipagawai pe Tuhan, asa hotok tong mga lolas ni roha dihami, asa ho Bartolome ni roham mahubur sami ka partikyani, so na kami Tuhan marpos ni roha di pardalanan ni ulo namion, hutangi ko kami ka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton sa hatutikyon, inang opo Amanda tubing buru silalahi na pemulihan di rumah, inang manik buru opo sungguh na opname di rumah sakit Helsa Jati Rahayu, amang situa SP silalahi pemulihan di bagas nasida, nyonya manik buru tapu bulun na tongon di bagasan pangubation di rumah sakit Harapan Bunda, Giansa Nauli dohot Giana Nauli buru sida butar pemulihan di bagas nasida, Rahel Gilvi buru lubis namar sahid di rumah sakit ibu dan anak tumbuh kembang Depok, Indra Erikson Gultom di rumah sakit Islam Cempaka Putih, Gabriel Ignatius Nathanael Manurung na di bagasan Parsahiton di rumah sakit Polri, inang sida butar buru sihiti pemulihan di bagas nasida, inang panggabian buru Hutagaol opuni si Jacob di rumah sakit Adiaksa ala di kecelakaan na Torisada, pasu-pasu nang amang situa F Siagian na pemulihan di bagas nasida, inang butar-butar buru Nenggulan pemulihan di bagas nasida, nang Julio Siahan na dirawat di rumah sakit REK Cibubur kota wisata, jala songsoniman na parpudi amang M Hutagaol buru sirait pemulihan di bagas nasida, rasaya dong dopiak kadongan nami todong nami si solo nami na di bagasan Parsahiton satu Budarion nang nasida pe Tuhan hubwa kami tu adupamu, asa lehonomu hamamalum di Parsahiton ni akadongan nami nang ruas ni huriam na di bagas nasida dok dan di rumah sakit hamalumon di Parsahiton ni pasu-pasu amang ubat na pergugui jala parbisu ki aka dokter na mangubati nasida, pasu-pasu aka si pangano nang sinumon nape ramoti ma nasida Tuhan, suang songoni aka keluarga papos roha nasida, asa toktong nasida Tuhan marpos ni roha, sudi aka usaha nasidai di pasu-pasu ho, gabi hama malum dia akan namar sahid, jala gabi gugu ne baru di keluarga natar paima-ima di hahipason ni pamatang ni aka keluarga nasidai, hubah kami huriam hagabi Cibubur Tuhan, dia kasudia pakubasyon naneng hupu kami di bagasan minggu naneng roon, dongani pasada rohanami Tuhan, tarlumubi aka parhalado ni huriam nani uluhon ni uluan ni huriam amang paditasi turus, asa sada kami Tuhan ruas dot parhalado rap dot aga pangulan nagog tiki mamikiri na duminggan di pakubasyon di tonga-tonga ni huriam, asa salukna na masa na hubasi kami Tuhan, tau sangap do puji-pujian di guarmu, tau las ni roha di kami salukna parhalado ng ruas ni huriam, pasu-pasu na bang sonami naung manalpuhon pesta demokrasi na sa toktong dope adong aka ruas ni bangsoon na hurang majalo na maul majalo akan hasil manang akan namasay, ali Tuhan unang loas bangsomon mardalan di haholomon toktong malehon turang ni roha do pikiran molotong pe marasing hapahapor son nami, ali sada do Tuhan na hutad dahami margugo do jalatuk do huwasom padamehon hami, atong patupa may Tuhan lehon bisuk di pamareta nami pargugoy nasida, asa tarben nasida marhite aka na habisuk na syakui aka kebijaksanaan dot polisi na di bagasan lomo ni roham, atong sonang mahami Tuhan mardalani partikian na pinaradim di hami tutikin na nengro, jala sisa madusa nami Tuhan na si roham,
tangihon hami, jalo hami Tuhan, mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami na mangului jalo matang yang nami. Amin. Mari dema kor ama agape. Mari dihita siya buku de nomor 747 ayat 1 2.
Asini rohama dihamu dohot dame, sia Tuhan debata mata, dohot sia anak na Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon, horas madihita salukna. Hatani Tuhata, turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata. Di partangnyanga pamuhai. Di tonga-tonga ni Huriata HKBP Cibubur di tahun 2024 ima turpu epistel di tonga-tonga ni Mingguta Natuari natar surat di sada Musa 10 pitu mamuka maisian ayat sada sahatu pitu dohot ayat 15 sahatu 10 sada Musa 10 pitu ayat sada sahatu pitu dohot ayat 15 dohot 10 tapai hutihu madibagasa rohat tabi. Jadi dung marumur sia pulu sia tao sia barham di damaro Jahoba nama doktu ibana audo debata nasun hinagogo sai marparange di jolok kumaho jala daulat roham asa hupahot padak kudop dohoto jala hupatorop situtuho jadi manuka masih Abraham dungi makatai debatamu sedohotibana yang guau idama nunga hot padaku dohoto jala torop akabangso marop putuho sogot alani dang besi Abram goarmu dohonon si Abraham ma goarmu ainunga hupa bakito gadi opuni torop akabangso jala so parsitutuho tupahaku jala pabakitokuho gadi opu parsadanya kabangso jala marroa siako akaraja sai pahotokku do padakku tuho dohot tu pino parmu sogot mar sudut-sudut gadi pada saliling-lilinga paboa au gabe debatam doho debatani pino parmu sogot dungi didok debatamu setu si Abraham dang besi sarai dohonomu goar rijolmam si sarah magoarna ai pasu-pasuoku ibana jala leonokku madiho anak sada naksian ibana jala pasu-pasuoku ibana gabe akabangso gari raja ni akabangso marroan sian ibana sogut ido sahakna hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hata narak marpungu di partanya ngata bornginon parjolo sahalima dok mauliate mahita tutu hata alasi doho tolongi rohani debata
buhitan wengrak marpungu di partanyangan pamuhai, partanyangan patujulu, partanyangan perdana di tonga-tonga ni Huriata HKBP Cibubur di tahun 2024. Hobar tuha putusan nirapot alanya kegiatan Natal, kesibukan Natal doho tau baru mamuka sia bulan November tahun nasalpu macoho pertanyangata alai mamuka sadario mamuka bornginon nanang udutata ma pertanyanganon saat tujungi bulan tahunon niad di rapot turia adongko mangidohon asamula mamuse tuganu jabu tubagas pertanyangat tahun ninna alani kopi na perjuluido ubat tu gereja hita ngasilung be kopi ti bamula mamuse hita pertanyangan di tonga-tonga ni bagas ninna nadiba alai torop si anak kadonga madok ho mahita di gereja alanya ka ragam mi pertimbangan jala diputus serapok ma badi bagas tahunon tong mahita pertanyangan di tonga-tonga ni bagas joron di bagas ni tuhatta setiap minggu di gereja mahita pertanyangan asima rohani Tuhan saya dipasu-pasu Tuhan maka pertanyangan tak nah naik patu paut tadi tahun 2024 saya dipasu-pasu Tuhan mak sudah ruas ni Huria HKBP Cibuburon nang naso apalah hadir di bagasat tikion anggia tua katikinan yang ria hita maduho tiak pertanyangan naik patu paut ni Huriata hamuna kadonga saha persiaon di pertanyangan pamuhai bornginon naik pakulingan itu hatta hita marhiti haporsiaon ni sia barham suku-sukun puasa haporsiaon ni sia barhami na naik sunggulan itu hatta di hita di pertanyangan perdanaon ala memang haporsiaon itu na perjulu sahali na naik igilon itu hatta sia kita di pertanyangan pamuhai apala di bagasa bornginon molo betul-betul porsia hita tu Tuhan semangat do hita na mangulun molo betul-betul porsia hita tu Tuhan las doro hatta madoho caka pertanyangan tu akatikinan engro molo betul-betul posro hatta tu Tuhan tabahiras tabah semangat do hita madoho caka pertanyangan tu akatikinan engro alai molo so porsia hita ba memang malas do hita na madoho ti pertanyangan non molo so porsia hita tu Tuhan ba malas do hita na madoho ti kaulau na naik patu paun ni Huriata alani na perjulu sahali di pertanyangan perdanon di pertanyangan pamuhayon naing igilon itu hatas ya kita asa porsia hita betul-betul tu Tuhan di tahun 2024 tahun naing manyasongo ka porsiaon ni sia barhami ha porsiauta naso tu pamunggilunggil naso tu pameoleol ha porsiauta hot rodi saliling-ililingnya hamuna kadonga saha porsiaon tarbarita do sia barham opuni na porsia manang diturpuk tau didok opuni akabangso buasa didok sia barham opuni na porsia ay naso aung godusan ni sia barham naso heado ibana bargabus alusna duk madabu pita siadam tulosa nunga sudah hitau tubuh mangulu di bagasan dosa merdosa do hot sia barham merdosa do hita heado mergabus si barham heado mergabus sia barham sada siang gabus nei taingot do pereata kamanginang dinahya disuruh dewata ibana bukas do hot si Sara itu tanah Mesir jadi jahat-jahat do pangisi ni hutan Mesir ninna barita ini ninna buku bibirtaon nabagahan ni nasi sarau nate jadi marhusori rohani sabarham di dalam hola sata menom ganggon nama hani boton nama non inatakko pamateon nama alani diajari sabarham si sarai molo disukun nasida hoan non dokma naitokkuho asau nang mati au alani ho mergabus di ibana nani doha di siak kamangi nang songo sabarham idong hita nunga tubuh mangulu di bagasan dosa hita jodoh hita mangulah na kaulan na maralo tulomoni rohani debata alai nuang marhite pertanyaan parjulun digil di pangido tu hatta hita asa betul-betul hita halak na porsia nak pena tubuh di bagasan dosa nak pena jot hita mergabus alai di pangido asa porsia hita tu Tuhan buasa di goari siabar hamodo puna porsia doho jepe elusna ala dulu sibana
ditolu ujian nabulu siya debata. Aha ujian tu siya Abraham. Parjolo sahali kamanginang ujian nabulu na pinasahat ni debata tu siya Abraham. Nungaleleng marhasohotan. Nungaleleng hok ripe siya Abraham dohot si Sarai. Alay sahat tunamatua dangarong nanggosada yanak ko dito nga tonga ni keluarga na sida. Hape sa satok kirode bata magbagabagahon pasahat totona tu si Abraham dohot tu si Sarai. Iko songot torok ni bitang di langit, torok ni pasir di laut, ikong gabi bangso na buluk. Hape sahat tunamatua na sida nanggosada dangarong dana dito nga tonga ni keluarga na sida. Sa tabi sahat tunauberun na sida. Dang di pasahat debata nanggosada di tonga-tonga ni keluarga na sida. Hape sa satok kiro debata mado ikong gabi bangso na buluko, ikong gabi bangso na belgaho, iko songot torok ni bitak torok ni pasip para musugot. Hape sahat tunamatua na sida dangarong yanak kun na sida. Au cugari jolma biasa si Abrahamon. Satabi rangai do ibana tu debata holak kata do diho. Au cugari halak bata rasis si Abrahamon ngasai maos radi ela dongan. Tinggal hom masih Sarai ba. Adong go buru turu susanda bagak ranganinna ate akamangina. Nunga jo tibana honarehe. Ila bolo di halak jauh di satabi molo dangarong dana. Nunga tunga pala meile nasida. Hape sasatok kirohatan ni debata baga ni debata ikot torop ya anak kondek ko songo bangso na bulum nasida. Songo torop nya kabitang doho pasir. Torop mi poparana. Hape sahat tuna ubanon sahat tuna matua dangarong dana di dasida. Alai manang dia pihak kahata-hatai intina. Torus do porsea si Abraham dang meoleol ha porseona dang munggilunggilibana sahali dio debata ikko bangsona bolon ikko torop akapoparana porsea ibana sahat tujunga jala memang di pasu-pasu debata persaripeon nasida dilean sada yanak margoar monang si Abraham di ujian na perjuli dang meoleo libana dang mungki libana dak tata rohana dang gabe di do ibana pargabus debata alai butul-butul di hapor se ibana na padua hona kamanginang hiado di do debata tu siabarha bukas maho siatano hagodangamon tutano sipatudu honok kutuho jadi dipangido siabarha bukas tatu sido bukas borhat siat hutanai tutano sipatudu honok kutuho oma persoalan dang binoto manang nadia tano sipatudu honona ayaw irok tu persabilan babinoto ro paham merdalanate au irok tu belawan babinoto ro paham merdalan on merdalan ibana borhat bukas ibana tutano sipatudu honok kutuho dangi boto si Abraham dia tano sipatudu honon ni debata tiban alai borhat ibana borhat si Abraham ala pos rohana dang mungkin bainon ni debata na sosumat ibana porsia ibana saya na patudu honon ni debataro tano nanapu haba orang ni susu doho situa ngiloba tano pasu tibana doho tupino parasugut dang majua ibana dang mangalo ibana dang mangalo si Abraham ala sadar ibana anak ide bata ibana lasdor hani de bata ma mereka porsiau ni si Abraham jadi akamanginang sugudor hatta molo mangalo kaya nakot tatuhita sugudor hauna au pesugudor aku olaku suruh ni dan aku nya pitorolo unak pola ibereng iba aneneng marfugar ngate jai ulu dua tok si Abraham lasdor hani debata mamerek si Abraham redidu si Abraham bor hatibana tutano sipatuduhun porseado si Abraham dang mungkin bainon ni debata akana sosumat tibana bor hatibana di bagasaka porseao na padua homonang ibana di ujian nasiat debata na patuluhon ujian naborat na belga na bulun satabi aido pe mulai mangalak kamar dalan si Isa ido pe mulai hape terro de bata muse mangido asa pelehononna asa bunonna asa pamateonna
Jala molo tajaha bukui nangiri na kamangin na ngahya jahamu. Ay sisa musero hape mabuso bedo piso. Baya ko kamu zote. Jala isuku sisa ko idalan. Bapa, ay harus si potongot ta agu. Ngiri na yate. Alay botul-botul porsea si Abraham dang mungkin patongonon ni Tuhan inaso sumati bana. Porsea di bana dang nadong ecek-ecek dang nadong gait atau ima. Itu lason ni Tuhan yan no tikamok anak. Ba memak serius no si Abraham ate. Isusuni bana akasubenon. Ipapodo mi anak ko nai songonot tangan na. Alay duk songonon ba memang rodo surusuran sutumdai tangamu. Porsea si Abraham dang benon ni debata hamuna kadongan naik songok kaporsea ni si Abrahamido na naik igilo pangido ni Tuhata sa kita di partangnya pamuhay nagodangan nak karamala di tahun 2024 nagodangan nak kasih hadiaran alai di pangido tuhita asa porsea hita tutuhani porsea hita madalani ari-ari ngoluta di tahun 2024 porsea hita madohoti akka partangnya jadi dok rohak pakamanginang unang behola songonok kita partangnya biate unang behola songonok torok ma ay songonok torok minamar minggu man yakirate lapatan da masing-masing kita di korak mah hitau manungguli kadongatan asoro eta partangnya ba ay natabu akka pinamartangnya tutuhano nati ay sanggulingo gorohani Tuhan itu hita songon na mal-mal lo hofida me mujiau eta aroma ho tu surgoinan non dedang minote ate jadi edak pola mal-mal di tu hatte nani dohan unang julo sahat tu si bedo mahita mangarahona kadongatai ido tadana na butul-butul hita porsea tu Tuhan doho tita mangarahona kadongata asa doho nasida porsea tu Tuhan doho tita porsea ta porsea Tuhani. Jadi tanda ni halak na porsea tu Tuhan amanginang dan mabiar di ngoluna. Ayang go mabiar rope hita di ngoluta dang toho hita porsea. Takut berarti tidak percaya. Ayang go porsea do hita bahana tahadiari. Iko porsea hita setiap saat ila bukta do Tuhani. Molo marulau kita tutuba Tuhani do madongani hita. Molo mulau-lau kita di ladang di aunggo hau mamuna kamanginang arong gate. Arong go sakita marhau mahu auto. Manang na mulaw-law kita di hauma iko porsea do hita Tuhan ilo madongan hita nakpeso taida tangan ni Tuhan marhite tanga pardagingon alay ko porsea do hita tangan ni Tuhan ilo na mangubati ay wasa danggoy taida Tuhan balan ido say ngay tutupi do say si malolok taon daktaboy taida be Tuhan sa sitong ay labukta do Tuhan dangboy be taida ibana ala memang nunga di holipido say si malolokta porsea mahita nakpeso taida Tuhan ni molo marsahitita tangan ni Tuhan ido mangubati akaparsahitota molo marpesawat tita tutoba tu dia do tu belau tu dia nakin tu kala namu Tuhan ido namadongani hita di perdalanan ngarong itu bada ate si gorong-gorong itu berida si langit itu bayi ibilawat do nasarong alanido kamanginang dipangido iko botul-botul porsea hita halak na porsea dangadong na sumungkid di debata tabireng matutuate ala porsea si Abraham dipatongo Tuhan iya anakku di tonga-tonga ni keluarga nasida sude jolma sude portibiong madok dang mungkid biadong ya anakku di nasida molo tajahak ke buku nasing ngahol ladangon ninna si Sara ate tak polay nata na naik patorangota alay dang mungkib yang go di rohani jolma adong yang anak ko dinasida alay dang arong nasotar patu pa debata say na patu pa ni debata ado akan naso mungkid di hita naso mungkid di rohata molo butul-butul hita porsea tibar alanido na parjulo sahali di igil marhite turpuhon asa porsea hitaon tutuhani dang arong nasotar patu pa debata mungkin gudang ka pertanyaan gudang gua kasukun gudang gua masalah tantangan na tadupi di tonga-tonga di keluarga ta ay mungkin dope muli buruk kunaung 55 tahunon mungkin dope sehat malum sahih ni amat tajabunan mungkin dope naik pangkat amat tajabunan dangarong na sotar patu pada bata sudi boy patu paun itu hatta
Asal betul-betul hita porsia tiban. Alanya kamanginang sopo di bonani tahun 2024 ton di pertanyaan apa muhayon di pangido asa gaya kahala na porsia na kita. Porsia hita songo sa porsia oni sia Abraham taha porsia Tuhan setiap saat dilabukta do Tuhan. Manang itu rupuruma pehita, manang di dapur pehita, manang di kamar mandi pehita dilabukta do Tuhan. Ala dilabukta do Tuhan atong mabiar mahita mangulahon na maralo tulo mo ni rohana. Ay labukta do hape Tuhan. Mabiar mahita mangulahon na kaulaw na maralo tulo mo ni rohani Tuhan. Dilabukta do ibana nak pesota ida ibana. Alani talualuhot ibana. Ibana matabain. Nagabi pangaluluata, nagabi pos ni rohata. Di tahun 2024. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita di pargogoi Tuhan kita madohot ya kapartanyang atau akatikin anengro terlebih di tahun 2024 ita baik Tuhan ya makasilas ni roha aka pasu-pasu di hita saluna. Amin martanyang mahita. Ali Tuhan debata manamina marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobaho rohanami Tuhan. Alasi dohot tolongmu Tuhan terbaik kami rak marpungu di bagas joromon dinahu patu pahami partanyang apa muhai partanyang apa tujulu di tonga-tonga ni huriam HKBP Cibubur di tahun 2024 ton asima rohat Tuhan nanang udutan nami ba partanyanganon di tahun 2024 ton di tonga-tonga ni huriam HKBP Cibubur. Homa Tuhan nanaing mamasu-masu aka pertanyaan nanaik patu paun nami. Pasu-pasu nak kami saluhu na ruas ni huliam HKBP Cibubur. Sia mulai danak sahat tu nama tua. Tuk hiro hadoho pikiran nami Tuhan. Asal saya masih holhani. Madohot ya ka pertanyaan nanaik patu paun ni huliam bope. Pos rohanami Tuhan. Donganamu ramotamu hami. Di tahun 2024 ton tabamu aka pasu-pasu aka silas ni roha di hani asa toktong las rohanani mamujiho nang mangulaw-ulaw na pinasamu di tonga-tonga ni keluarga nami suak songoni ma Tuhan di partanyang apa muhayon nunga di pakulingi ho kami marhite hatam nabadiyay marhite hatami Tuhan di paingoto kami asa betul-betul kami makaporseho asa betul-betul holam marpos ni roha tuho kami suatu katami itu bagas roadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagade gogo tuko sulu-sulu di hami lau manguluti ngul-ngul nami tu akatikin anengro nak tu akatikin anengro pe Tuhan tok tong gope sihol roha nami tok tong matuhasay pakulingi ngulu nami asa hatami Tuhan nagade haddang abataba di ngulu nami asa onang manibil hami siya dalam munasitongi. Ali itu hadewata manami na marhabang sa di Banua Gijang di partanyang apa muhayop pe Tuhan tok-tok kubwa kami tu ado pamu aka perdalanan ningolu nami doho keluarga nami asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu aka perdalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay ma Tuhan akasilas ni rohai asanggia tok-tong las rohanami mamuji pasanga pokok atau sahatu tangan mereng dokter dinami dongani ramoti hami mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami bae na kabagas nami bagas silas ni roha di hami nungobi Tuhan mamuji pasanga war mendabadi atong dinanang udutan nami ma ngolu-ngolu nami di tahun 2024 ton tangamu nabadiyai ma Tuhan napabor hatto kami madalani hari-hari ni ngolu nami jala tangamu nabadiyai ma Tuhan namanomu hami di ujung tahun 2024 ton asa sahat kami tujung tahun no jala tari parmusetu akatau naik pasahato mudope Tuhan satokin nai Tuhan naing mula be mahami sia joromon naing mula kami madapot to nakabagas nami ramoti dongani hami di perdalanan pada wakabata pada parmaran palas rohanami no Tuhan boy pajupang dohotakan awawolongi hami di bagas nami bi jalo ma Tuhanil helik pangiduan namion mar hiti-hiti guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dinamarede hita bukwede 730 laos tapapunguma peliata. Sai pertama diriku alih Tuhan
Tak jong-jong main tak. Sai pertama diriku alih Tuhan, Bapa taruni nauli Tuhan, suruh matuni sahur turohaki, lapatan daun diring Rak mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Leo ma Tuhan sadaro kanggo luas siapa hari. Sesama dosa nami sama panasanami. Di dosa ni luar dosa Tuhan. Unakam to yang pamucunan. Palua mahamsan pangago. Ay hona punarajang. Dota gun. Rodi hasangapa sani. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holong ni rohani debatama. Doho parsauran itu di parbadiama. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Shalom, horas madita salukna. Tuhan.